Mae angel busnes yn unigolyn preifat sy'n defnyddio ei arian ei hun I fuddsoddi mewn cwmnïau bach, yn nodweddiadol yn gyfnewid am gyfran equity lleiafrifol. Mae angylion yn tueddu I fod â phrofiad busnes cryf, gyda llawer ohonynt yn entrepreneuriaid llwyddiannus neu'n gyn-entrepreneuriaid ei hunain. Mae angylion busnes fel arfer yn buddsoddi yn ystod camau cynnar datblygiad cwmni. Mae hyn yn golygu y gall buddsoddi angel fod yn risg uchel. Felly mae angen I ddarpar angel fod â goddefgarwch risg uchel. Mae yna nifer o resymau pam mae unigolion yn dewis dod yn fuddsodwyr angylion. Yr un amlycaf yw'r potensial ar gyfer enillion ariannol uchel. Mae resymau eraill yn cynnwys arallgyfeirio I portffolio buddsoddi, cael boddhad personol o fod yn rhan o daith twf cychwyn busnes, a chefnogi cwmnïau sy'n creu effaith gymdeithasol neu amgylcheddol gadarnhaol. Mae'n gamsyniad cyffredin bod angen I chi fod yn hynod gyfoethog I fod yn angel busnes. Y gwir yw, nid oes angen I chi fod o werth net uchel iawn. Yn enwedig os ydych chi'n buddsoddi fel rhan o syndicate. Syndiceiddio yw lle mae grŵp o angylion busnes yn dod at ei gilydd I fuddsoddi. Felly, hyd yn oed os mae dim ond ychydig bach rydych chi'n ei roi yn unigol, gallwch chi gyfuno'r arian gydag angylion eraill I gael mwy o effaith. Mae syndiceiddio yn caniatáu I chi ledaenu risg ariannol, rhannu'r gwaith a gwneud y mwyaf o'r profiad wrth law I gefnogi'r busnesau rydych chi'n buddsoddi ynddynt. Gallwch hefyd liniaru risg trwy fanteisio ar y cynlluniau ryddhad treth, EIS neu SEIS. Ffordd dda o ddechrau yw ymuno â rhwydwaith angylion parchus. Ei fod yn bosib mynd ar eich pen eich hun, mae'n anoddach o lawer fel rheol. Mae yna rwydweithiau amrywiol ledled y Deyrnas Unedig a all eich cyflwyno I gyfleoedd buddsoddi o ansawdd uchel, a'ch cysylltu â buddsodwyr o'r un anian.